Anya laki din! Ngay, awan sa tao dito dakkel balay. Itayak pa ya busina. Awan matirumwar di tagay. Sapay nagado da ito i-deliver ko a parcel iti da ito ya balay. Ha? Saan mabalin nga agsubliak? Nagadayo da ito dakkel balay. Maudin a busina. No awan payla ang tirumwar a tao di tagay. Ay na, kasanon ngay. Anyan ngay ti aramidag. Makabaso lakmet, no saan ko ang ma-deliver da gito ya parcel. Oh, ay na, naglogatin ti gate. Hangam ni. Awan mo tao. Asus, nagdakal nga aso. Umayan. Ay, na. Ay, sus. Hey, umayan. Tom, inside. Ay na, kung naklakit din no kagatin na ko na. Ay, may kanlayo, boy. Hindi kagbat-batay. Ay, sus, ay na. Pero may anervyos ko siya. Apaw na yan. Ay, ma'am, good morning. Delivery, ma'am. Pasensya kan dito aso. Saan matkit dingag kagat? Ay na, nagdakal na itaasom, ma'am. Makapanervyos. Ay, kuha, ma'am. Dagiti parcel. Patricia matinakanagan dito eh. Siyak dayta. Adda ka di pirmaat. Ay, kuha, ma'am. Picture lang. Proof of delivery. Pare, nakadeliver kamot lang ka day. Hawan pare, uray agtudtudo, ingkarkarigatak nga in-deliver amin. Nakadandanunam nga pare. Ijay ko na madakkel abalay pare. Nagadayumot gayam, nabasbasaak anagawid. Kayam day ta. Ay, hawan matkidi talaga apermiti banog ko pare. Ayam agoray ka. Kita MJ nang receive iti parcel abalasang. Nagpintas ka nagsiksisi ka. Oh, kita hagman pare. Itay ko pala aming mingmingan di picture na kahit. Itay lang ana amiris ko anapintas gayam. O, day taman pare, kita Ne. Ay, iya sidig mo muna yun pare. Iya dayo mo basita. Atay ta, ne. Kita hagman? Nino? Napintas Well, iso ni Patricia pare. Ay, wow. Kasla anak tipak nang pare. Panagkunak pare. Balay da day dakkel abalay. Ay, sos. Sakto, mamuti mang deliver iti parcel na inton maminsan pare. Anya ka. Siyak Ha? Amon pare, keras kun samutan ni Patricia. Mano aya ti sweldom di tatrabahom a para deliver. Basit samag. Damit uray kaskasano. Apay nga raw, adi ka man la makaghatang iti sidaan. Gimatangak mo't idi na minsan Idi na minsan alawas da jay. Galunggong pay analaos ti ginatang baw. Ay kinalaklakagayam. Nakagraduar ka mo iti mekanik. Nakagraduar ka mo kas mekanik. Di kag trabahaw kas mekanikaw. Daytaki din agdil-deliver iti order ter aramitaw. Ay nananang, awan pa'y madngarod mabiro kak at trabaho. Di ko namkit day, nakapoy ka, mabuteng ka. So, inya lagi din na yan ni nanang. Ay, sayang, tasi ka lang tinakalpas iti panagadal mo kadag iti daddo makakapsat mo. Angam di ka mangarod makabirok iti mayat at trabaho. Ay, kita danto nanang. Saan kayo kadian na reklamo? Ay, nakasano ajak agreklamo. Kunay, awan manen si daun tayaw. Di ka pa'y dimagas di tatalipapa. Uray tinapalan. Ay, Liyaw. Ah. Mayat ti sa gawisi mo Ay, pare.
Mapanak man ngamin agi deliveran ije dakkel balay. Siyak mamuti mo pa nag-deliver dyan balay da. Tapno makita mo ni Patricia. Kit picture man. Ay, siya kon pare. Iso nga ron ti inspirasyon ko. Ay, hapaw. Yala ko man inpaspasaking kaiday. Si kanto umad ngamin. Ipasa-pasam kanyak. O anya ita? Siya kon tinapananti swerte pare. Swerte. Kasano nagbalin na swerte pare? Jakman, amo pare. Agparparik na dito'y pusok. Aswerte ni Patricia. Kasla kamin crush kon kahit. Oh, nagposkol mo teropa man pare. Ayun pare. Ah, Natagtagainap ko iti rabi kahit. Inisuman na kampay iti nakasamsam ay na. Karas na kanumag. Apo. Ay. Ay, pare. Ala, tinakan. Mapanakid din. Iti kasta. Masapa ak ama kapag deliver. Apay, kasla dapat padaanam, Patricia. Jayman parcel ko, nana. Itat estimated delivery na kan. Ingkalatan ijay unag. Tasya kun ti mangawat. Total, aglinlini sakmat iti arubayan. Ay, sige man nga rod, nana. Tapno saan ka matuukan nga gurura di tirwar. Katnay, nagpudot ditoy. Imbag ijay unag, ta aircon. Ay, unay mata pa nagbusbusi naman, ta nakapigpig sa. Ay, pasensya ka na. Kung nakno awan tao. Adak di talikod nga agdaldalos. Ay, umayak man ag-deliver, nana. Ala, umay ka ditoy, ta ipakitakan ka na ti doorbell amakun ko na. Ay, ada doorbellyo? Ditoy nay, aday ta, ti aramidam, pindutam na ti doorbell. Kat agune ije unag, manggag di tao nga da ije unag. Kaster nay, maawatam. Ay, ikaw, naawatak, nana. Pindutam man, padasam. Ay, ikaw, kastoy, ne. Amo mon. Ay, uwan, nana, amukon. Adan di parcel ko? Ay, adan, Ma'am Patricia. Inungtak na ito'y para deliver. Kasano mga men, busina. Di na pa'y amo nga usaran ti doorbell. Ay, Pasensyakan kininana tasing. Pasensya, ay makarangrang. Ala, siya kun timang receive iti parcel, nana. O sige, tamapan ko ituloy ti agdalo si Jellicod. Tay doorbell ay, uwan, nana. Amukon nga usaran. Ay sus, agtudon. Ay, Mabasata dito ruar. ay, sus, mabasa na ito i-deliver ko, ma'am. Iyunag mo pa'y ang data motor mo. Ay, nakababain samatan, ma'am. Sige kit din. Anya ti kayat mo. Mabasa dagita parcel? Ay sus, tandakan adagiti deliveram. Nagtakal da ito'y balay damang Patricia. Baknang da talaga. Ay, katulong dagayam da bakit anawat. Agkapi ka pa'y. Anya tinagan mo itayan? Ay, Leo tinagan ko, auntie. Ay, nana ko na kuma. Taga ano kaya? Ay, di ta abagatan, nana. Nay, no, aduti ka bagyak ijay. Am-amaw ni Divina. Di, nakaasawa iti taga munisipyaw. Ay, J. Calvo Alakay? Kano kabagis ko day jay. J. Calvo Alakay, ti kabagis yaw? Ni Divina. Ay, kino karo ba may? Ante, ay, nana ko na kuma. Ay, ante, nasaysayat sa no anti ti iyawag ko kada kayo? Kita man laang. Kanayo na ngagpaspasyar iji balayda. Saan ka mat ang makikita? Ay, agis eskwela ak ngamin ide, ante. Katita, agtrab-trabaho ak matayin. Anya ti iniskwila maya. Mekaniko, ante. Katwa da pagpatarimaan ang tilugan da Patricia iji ilay. Ay, kasta ka de? Agure ka, takasaritak ni Patricia. Taibaga na iti amana,
nga isarek na ka iti trabaho. Ah, ay alhaman nga rot, ante. Ay na, agyaman nak. Sige, ibati kan dito ita mapanak agluto. Umay nakasangwan ni Madam Patricia into Madam Dama. Madama nga agpapapintas. Agpapamintas. Nay, taabay. Kanayon na kaapadpadaanan. Ay, kasta ka de? Crush na kansakan. Ha? Nagpigsapay lang ang matitudo. Kasano ka nga'y ama kaawid. Ay kuha, ma'am. Uray, sara kusuko kun, Amangan mat na og sakit ka. Awan kun ati mangi-deliver ka dagiti parcel ko. Ay kuha, ma'am. Saan kumat nga itulok, saan ka makita, Anya? Ay kuha. Ay, dispensaron, ma'am. Nailawan kumatan, na iba ka. Ay, awan gayam. Formal kon ngayam amutoy bagik, ma'am. Siya gayam ni Leo. Siyakmat ni Patricia. Ay agin nalamano tangaro din, ma'am. O sige. Nice meeting you, Leo. Kastamat kan ka, ma'am. Nanang. Adak dito'y kusina. Ay, luto mo dagito ginatang ko asidaan tayo. Nasaya at tanakalagip ka agimatang. Ay, kitno agungat kayo mat nga main. Ay saus, nagmalmalum kit dia, anagungungetak. Ne, apay aya nga unget kayo nga unget. Inton kuan, ma-high blood kayo. Ay, kasanaw, day tamanong mo. Pamilyado lang arudan, ado pa'y tiputot na isempay lang agbartag. Pasaray dito'y balay ti pagdawatan da iti kanenda. Pati daya per dagiti anak da, dawatan da kanyak. Alabay amon, nanang. Agluto ka kitinta mabisina ko. Ay, ipacheck up na tumananakaw. Ne, taapay. Ay, agulaw-ulaw akbutan. Daytoy sa high blood kaw. Sumro manan. Day takit ngamin. Agung unget kayo mat ngamin, nanang. Malabay anyo, tayo pa-check up kayo ton bigat. Sa anak to pala sumrag iti trabaho. Patricia, panagkunakat nasingpat ni Leo nga gap-apply kan ka. Apay anak ko nam dayta, nana. Di pa nagsasauna, kan pa nagsungsungbat na. Nadayaw abaraw. Kasanong amuyo abaro? Kat dinamag ko Mekaniko kanugayam ti inlipas na akurso. Ibagam tuman iti amam nga isirek na ni Leo iti trabaho. Sige nana, padasek to nga ibaga. Nakurapay dalaeng. Ngam panagkunak, nasaya at tigalad na. Kanon tuman nga tan nga umay. Padpadaan am samot nga inaldaw. Sa bagay, awam mo't dakas na. Nasingpot mo't abaraw, kan nasingpot ka mo't abalasang. Nay, apay ngay, kasi kamot ti may nag-deliver iti parcel ni Patricia. Ayan na ngay ni Leo. Impa-check up na kami ni nanang na. Ado mo ti proseso iti check up da itan. Iso asa na simrag. Nasingad kami ngaminan kini Leo. Kanayon nga iso ti umay mangitulod ti parcel ni Patricia. Kasta ka day nana. Wan. Katno ada good news ni Patricia para kan kuana. Aya, adda pa'y good news na gaya man. Inya day tangay nana. Ibagakan kan ti good news. Mabalin lataan nana. Ibagayaw. Tapno ibagak to kan ni Leo. Mabalin na ka noon ti mangrugi nga agtrabaho iti talyer. Nagswerte mo ni Leo no kasta. Kaslan ang habak iti loto
Leo, apay anya tinararamid mo? Apay aya paray. At damit trabaho mo ni Gitalyer da Patricia. Swerte ko nakngarod ken kakit paray. Naggana say. Kasla welcome ka pa yan ni Balay da Patricia. Ay na pare, panagrik na kaslapay dua kami. Anya? Dua kayo kani Patricia? Kaslakastan idi inalak ti number na. Inted na mat. Ay, naggana say. Idi kon ket na nag-textmate kami. Inaram ko na. Ay, naggana singyaw. Kahit, anya ngay. Kaya't nakamay. Kaslakas tangarod pare. Kasla MU kami. Imyaw. Anya ngay dayta? Mutual Understanding. Si ni Leo? Ay, Owen, sir. Good morning, sir. Diyak mo nga da kayo gaya may tilikodak. Itay payapalpaliwan kay di pa nagtrabahom. Ay, sa anak pa'y unay analaing, sir. Siya ti dati ni Patricia. Isumad lang kaya mga karkarupa kayo, sir. Ola, umay ka tagturong tayo ti opisin. Ipasampay lang iti sa validator aramidam. Magustuwak ti panagtrabahom, Leo. Pulido, kan talagaan na laing ka mekaniko. Agyaman, sir. At dati kumpanya dya anak ko ije balasiw tao. Kaya't mo ka diti agabrod. Ay, uwan to, sir. Ay, saan pa'y ko mga ita? Agal-alak pa'y nga minute experience ko. Sa bagay magkadi, ay Leo, may sabalik man ti istoryaan. Nakuna ni Patricia nga gayam kayo gayaman. Uwan, sir. Managbabay ni Patricia ang anak ko. Ngam kanayon ti panagturda ken ni mami na. Ket nadlaw ko nalag-antirik na nakan ka. Awan mat kiti dakes na. Tamakitak mat ken ka. Nasingpet ka lalaki. Ay, sir. Ngam kaya't ko lang ngayon ay unay ken ka, Leo. Saan mo kuma? Aluklukwan ti anak ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.